Saluton, kaj bonvenon al matematiko preskaŭ sen kalkulado. Mi estas Johann, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri geometria problemo laŭ bildo. Kiom granda estas la radiuso de la ringo? Bedaŭrinde, la hodiaŭa enigmo ne solveblas sen kalkulado, sed la vera enigmo estas ekscii, kiu kalkuleblas. Por la kalkulado mem oni bezonas poŝkalkulilon ĉiuokaze. Unue mi priskribos la enigmon, kiu aperas en mia kalendaro ĉirkaŭ la tago de la Sankta Valentino, la 10 de februaro. Koro estas desegnita el kvadrato staranta sur vertico kaj du duoncirkloj ĉe la supraj lateroj. Ĉirkaŭ ĉi tiu estas cirklo, kiu tuŝas la malsupran verticon de la kvadrato kaj la du duoncirklojn. La longo de la lateroj de la kvadrato estas 2 mezurunuoj. Do kiom granda estas la radiuso de la ekstera cirklo aŭ ringo? Por solvi la enigmon necesas 3 antaŭaj pensoj. Unua antaŭa penso. Se du cirkloj tuŝas unu la alian, de interne aŭ de ekstere, la punkto de kontakto estas sur rekta linio difinita de la du mezpunktoj de la du cirkloj. Dua antaŭa penso. La aro de punktoj, kiu havas la saman distancon al du malsamaj punktoj, formas rektan linion ortan kaj mezan de la rekta linio tra la du punktoj. Tria antaŭa penso. Ĉiu cirklo estas definita per 3 malsamaj punktoj, kaj la mezpunkto de ĉi tiu cirklo estas la intersekco de la mezaj ortaj rektoj de la triangulo definita per ĉi tiuj 3 verticoj. Nun pri la solvo de la enigmo mem. La mezpunktoj de la du duoncirkloj havas distancon al la cirklo de 1 mezurunuo, kaj ĉiu el la du rektaj linioj tra la mezpunkto de la cirklo kaj la kontaktpunkto inkluzivas antaŭ la mezpunkton de la duoncirklo. La figuro estas spegula bildo de la rekta linio, kiu inkluzivas la diagonalon de la kvadrato de supre ĝis malsupre. Nun imagu punkton A sur ĉi tiu spegula linio ekzakte 1 mezurunuon super la malsupra vertico de la kvadrato. La malgranda cirklo difinita per ĉi tiu punkto kaj la du mezpunktoj de la du duoncirkloj C kaj C2 havas distancon al la ekstera cirklo de 1 mezurunuon kaj la saman mezpunkton ol la granda cirklo. Por trovi ĉi tiun mezpunkton M
desegnu la ortan kai mesan rectan linion rilate al A kai C, aut C2. Anstataue desegnu la ortan rectan linion tra la puncto C aut C2 kai poste trovi la mespuncton de la intersectio con la spigula linio B al A. La solvo de ĉi tiu enigmo per cirkelo kaj rektilo ne estas problemo. Por kalkuli la punkton B kaj poste M, ni bezonas plian antaŭan penson, kiun mi jam klarigis la lastan fojon. Ĉiu rektangula triangulo estas dividebla en du similaj rektangulaj trianguloj, trianguloj kun samgranda anguloj. Kaj se vi konas la mezurojn de unu el ili, vi povas kalkuli la mezurojn de la aliaj du. Do vi konas la mezurojn de la rektangula trianguloj A do C, kaj tial ankaŭ la mezurojn de la simila rektangula triangulo A B C. La mespunkto de la linio A B estas la mespunkto M de la malgranda cirklo kaj samtempe la mespunkto de la granda cirklo, kies radiuso estas ekzakte unu mezurunuo pli granda. Bedaŭrinde ĉi tiu kalkulado bezonas la kvadratan radikon de du, tial mi pretersaltas la detalon kaj tuj prezentas la rezulton. La radiuso de la malgranda cirklo estas ĉirkaŭ 0,784 mezurunuoj, kaj la radiuso de la granda cirklo estas ĉirkaŭ 1,784 mezurunuoj. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis.